I don suffer no be small. Upon say I get sense. Poverty no good. Whether me give you chain? No be on top my chair you sit down so, which kind talk be that now? Na you get this chair, this 5 kg. Well done, sir. How's the family, sir? Which kind yeye talk you dey talk? E never reach for you to come dey shout and give up. I go do your chain now, bro. You go do my chain wey I give you since last week. Chain wey I give you since last week. You go do am. Which kind rubbish talk be that now? I dey talk rubbish. You know my age? Oh God! Because of poverty, you dey talk say I dey talk rubbish. You know my age? And they never leave. If no be say you get money pass me, I come poor. Ah God! And you dey drink beer. Oh my God! You dey drink, you use my chair take do joko, take do chair. You dey drink beer on top my, you dey shout poverty, you go poor forever. Me? Oh my God! You no see am? E dey curse me because say you get money pass me now. You no see life? When I no see life, my neighbors, when I no see life, e dey curse me. Photo. Ah, if say God now fit just make me be rich man, make you poor like me, I go see whether life go be like this. See, you dey say you poor, but you no wan work hard. You dey sit on top chair, you go poor. Because you just dey inside AC, you dey enjoy now. You get like two houses, you get four cars. You come dey tell me say I no serious my life, dey curse me. Oh, na make you no wan work, you dey jealous me. You wan dey my condition, abi? Yes. For this small chair, you dey curse me say I no serious for this side. You wan be like me? You go be like me in Jesus' name. Amen. Wow! You say you wan be me, abi? Yeah, you don be me now. Enjoy my life. Enjoy my life while I endure your life. Look at this young man. Rachel Palmer. Let me tell you, see, I give you 2 minutes to get that chair fixed, or else I will call the state CID, EFCC, NNPC, MPD to get you arrested. I will burn this your shop down. Rachel Palmer. You see my life? 2 minutes wey you don take be like me. 2 minutes, see pride. See pride. Jealousy, you envy me. In fact, that chair, dey carry am dey go. What? I don't want again. I dey go buy new chair now, new plant, new plant and solar, solar inverter, four chair in my house. Rubbish. No worry. Enjoy my life. And now you go know why they say big man, big problem. No be juju. Small man, small problem. Man, this guy is too funny. Let me even call him. Where him number dey sef? Wait, wait, wait. Who are you? Who are you? Who am I? Yes. How did you even get inside? This door was locked now. The door was locked. Remember, it is time for your yearly sacrifice. Sacrifice? Me? Me? No be me o. No be me o. I no be the person o. I follow una sign thing. I no sign any contract o for any sacrifice o. No be me o. Is your mother you will bring this time. No be me o. I no sign for una. No be me. I'm not Edo pikin o. I be Oga John Bosco. Eh? Edo pikin. No be, no be. Don't play with the gods. Remember, don't make love to any woman. Good o. So na wetin this guy dey go through? Eh? I don dey envy am. Hey! Sleepless night. Wow. God. No envy anybody, oh God. Brother, why did you use me? Brother, why did you use me? I did not use you. I did not use you. It's not me. You used me. It's not me that used you. Look at him. He's the one that used you, not me. You used me. I'm sorry. I did not use you. I did not. Which kind of life be this one? Which kind of life I go dey live? I go enter. Fire, fire, fire in the four corners of this house. Hey! So na wetin this guy dey pass through. Hey! Oh boy, you dey try. Sleepless nights. Hey! No rest of mind. Ah! See, this life, envy no man. Envy no man, because na who wear shoe dem no wear for dey pain am. Ah! I'm going back to my former life. Where I dey repair chair, where I get peace of mind. Ah! Oga John Bosco. Oga John Bosco, hey, thank God I finally see you. Abeg, come, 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 come. I don dey find you for your shop since. Every day I dey come morning to night. You have never been in your shop for one day. Oga John Bosco, where you dey? Who are you? Who are you? You don't know me again? Former Oga John Bosco now. No be former, who are you? You change life with me now, Oga John Bosco. Na me, Edo pikin now, we go change life. We change life? Yes na, abeg give me. I dey enjoy my life, I dey sleep o, I get rest of mind. No, no, abeg, give me my life back, abeg. You no tell me say na so your life dey be now. For 2 years, they say I no fit born pikin. I no fit sleep for night, I no get rest of mind. I go dey baff once in a week. Which kind of life you dey live since? You no tell me, abeg, I don tire. Who you be? Abeg, you Edo pikin. Former Oga John Bosco. Abeg, give me my property back, abeg. Now they never leave. I dey see your sisters wey you don use. Every day we dey cry for night. Say, oh wait, oh wait, oh wait. I no dey sleep for night. I go see papa. Today I go see mama. Today I go see Oga. I no know this man o. I no know this man. E no me, e no me. Na me be this. Hey! Na me be this before. Give me my property back. Ah, you no know me for this. No be me dey repair gen for this area. Abeg, I no know you. No, abeg, abeg, help me, I no know you. No. Ritualist, give me my life back. Ritualist, ritualist. No, no, come here. I no know. The guy no know you. The guy no know you. I no know. I no know. Where your body animal? Where your head? Ritualist. No, no. Give me my life back. You suppose to give me my life o. Give me my life back. My life. Come on, hold on. Where you go? Ritualist. Where you go? Where you go? You wan use my life for money? You wan use my life for money? My life wey I dey enjoy, I wan use am for money. Hey. Ooh, God no let you. The ritualist. Ooh. Na so dem dey do. I no know am o. I no know am. Yes, so that save me o. Na so dem dey do. I wan just cash out for my this one I wan play. Your game mental. How the game mental na? I wan just cash out. Ritualist. You wan enjoy my life wey I dey rest of mind. Thank God. My rest of mind better pass. Na so I take take my brother life last year. Who know that they don use your own?